haike Bubagra tini chibri mutai haike cheng kharchi mutai hini sinimani o jaga thangai nyai kha haike a jaga local MLA tai Tiprasa leader rok tongo tai Bubagra sawo Tiprasa rok ni je agini hukumu mukumu no sekama yawe tai sa amo thinango tebo kaham khlaike chanai hine tuma hamale nor jotono saimam bayo o kharchi puja chibri mutai ni je o mondir ni ukulugo a jaga o hospital kaisa tangna nai tongmani haike amo are tangeri khake o mutai ni bagi beleke sayangi thangnai tai Tiprasa rok ni je laibuma Bubagra songagi tuidului faimani Bubagra song amali theke chini Tiprasa chontai ro chini Tiprasa barwa rok agi Bubagra song amali simi aro o chibri mutai no tuidului phayo tabuk bo tuidului tongo Tiprasa rok no haike amo koboi kobo sanan thakai chini Tiprasa rok ni laibuma bai gdaljak omo juisine kama khamane no chini Tiprasa rok ni laibuma agi rong ni kamawi thangbai nai amano chungta modern jugo phana haito chini laibuma rong no chung sekma kakai belekhe chayangi thangnai amoni bagni chini laibuma rong no chung tonina nango chung boy rogo bijab rogo sui tonne nango omo chini Tiprasa rong ni laibuma hnai chini kereng kothma rok jotono bijab rogo sui film rok phana khai short film rok phana khai chung amno preserve khai tonina nango haike agini jug rogo amsuk bijab rok sinyani bagai shepsap chini Tiprasa rok manya amoni bagai kereng kothon mani bisingte amo generation to generation sajagai phayo salaiye haike norok jotono saimambayo chini Tiprasa rok ni je laibuma rok no amo kisa kisa kai sokomornani nai tongbai mani sobo bo borok angamo mungsaliya norok jotono saimambayo amang sanabo thangliya haji haike amo belekhe saya chini Bubagra songni je nok bwskang rok se Bubagra ni statue kre haike Bubagra ni mangthong kre a jaga no wanchugun siri chini Tiprasa rok je laibuma no bosuk jora teke sokomornani haike swkamana nai tongkha chini Bubagra song tangi klangmani chini Bubagra song asto bulma chlam klangmani chini Bubagra song nok tangi klangmani palace rok a jaga se chini Bubagra song ni mangthong kre kobuni bo song ni si mangthong amo Tripura bai bongni kunphana laibuma amo link sikri hini saimano haike tumani bagi bongni abuskang am dikit mangthong rejak Bubagra song ni ke rejakya haike amo kobuni haste kobuni haktoni bororo or hai nai pheke ke o tourist place so haike a je mangthong rejak buskang o bongni si nok ni hinai bisingo laibuma cherinya ke to saimana Bubagra song rong ni chini je Tiprasa Bubagra song rong ni chini borok nong Bubagra song rong ni haipano borok kaham ke laibuma cherinya ya kai haipano borok je omang thongno mani bongni bo kuno le kuno rule tongna Tripura o ni wanchukna heji haike amo kaisa joto borok no saimana nango jesapano je dofa tongnai rok borok ku sago kanani sini jangnani ga hayung haktor gnangge bo bini laibuma no pirna nango bini laibuma no promote khayen nango je koboi tongmani amono no dofa mili wai sana nango haike bo amti kisa sawo ga ka ingya haji joto no thanchangna nango tuma hamale tabuk je Tiprasa tongnai rok agio joto no thancha tongmani haike amo jorani phapya amo hanya alada ngi thanga amo ke kuno sawi me ya haji amo ka kaisa nature ni bagise amo joto no alada ngo haipeno tamungni jugong ga thanchangna nango tabuk chung wanji bo sorono munugo borok ba agio thanchaya bongni kwbangma different musamung tongno bongni kwbangma language dialect different tongo haike chini Tiprasa rok bo amtike thancha ngai chini laibuma rok no preserve khainar ma kai chanai amo chini sigi amo nongniya amo chini laibuma si hai hini sayawe jotono chini Tiprasa ni laibuma na amo hayanga kai Tiprasa ante wale tonglai ma jaga te khoroksa rok phaiye borok chini si hini a jaga o mung thep cheke thepere pro nung kurphan chawi mangla khaji haike chingtabu edisio 80% haike 90% tongo amo bo komi thangnai cheng haisi Tiprasa rok thancha kri ngake amono Tiprasa rok nung anti jati anganti jati nung anti dormo hinyawe jotono no respect relaye hamya kok salayawe thancha kai tongna nango haike anganti khorsa khorngne hayanti video khainyo kwbangma jagao namtei dormo no tei Tiprasa wallai tonglai mani nugo haike amo saya tuma hamale Tiprasa bojis panang tung thancha kai tonglai nango Tiprasa rong kai amsu dormo no imported yawe jati no imported yawe Tiprasa no kai imported dis Tiprasa jati no mana amte dialect and surname no imported yawe hini samanita mane chini Tiprasa joto no tongnai roni to joto no laibuma thancha bla amo sanani thanga ke kereng kothma panam nor khnawi nadi joto Tiprasa jesa surname jesa dofa jesa jati tongmani jesa tribe tongmani amoni khogo khnai nadi a kereng kothma ta se beleke popular amo jotoni khogono norok khnawi manai jotono bini sitei sawan sanai haike a jaga ono saimani Tiprasa rok jotono thancha haike agio thancha tongmani tomani bage amo amtike kagi thangai ni thangamo ke bhon kuno sawimi amo laibuma rok haike amoni bage ne tesa thanchangna nangnai Tiprasa rok haike ngi mano amo hachal Tiprasa rok hapung hate tongmani bage hok chanane bage amtike thancha ngi maya kagi thangi mangkhana haike amoni bage ne chung tabungni jorao Tiprasa rok thanchangna nango
kubuni bosongba amdike kagi thangina tabuk thanchangui phunuk paikya haike borokno srwngui pano amte hai srwngna nango thancharok naro haike bubagra songbo je laibuma rok amdike kemana nai tongmani amte hai demolish khlaijana nai tongmani amano jeng tesa kaham ke tiklai chini laibuma no tesa sokomor yawe thancha khai Tiprasa ni je laibuma no tiklainani bagi fies aro amra amte kheno tonna ni bagi try khele tonglayo hagi chini Tiprasa rong kha worship haike lampra wathop chini Tiprasa rong ni bisingo agi siri city ni bisingno ngake wathop amo bainyo chini Tiprasa haika amno sanan thang ka amo chini kacham laibuma chini bubagra songrok ba agini simini sirsi tini simin norok nugna ke rokmar mani chontai haika chibri matai ni je kotor ochai chontai bothangai nuyongma wo ker matai rogri mani haike amorok bol wathobanyo baba goria song no matai ma bo wathobanyo chini Tiprasa ni je agini sirsi ti wathop amorok bo chung preserve khainarna nango haike norok kabangma hayongni naimano China rogun naimana ajaga wa amsuk religion nongno amsuk imported ya haipano bongni laibuma no bor preserve khainarogo bongni agini je matai rogremani je bongni matai rongno amo preserve khai borok toni toniwo tumani bagi hingka bong laibuma phunugui manani bagi hayong gönangai haike amtoino chini Tiprasa rok bo khlaina nango bubagra je khlai tongmani logirene nango haike tinen be amsungno norok comment khlai saimano bahai ane kok samani norokno jotono no hambai video nai tongmani bagi khulumka।